Recientemente nos a tene un sesion hopi amplio, ATA y San Nicolas Business Association, y a sigui papia riba diferente detaye. Pues nos a retoma diferente topiconan. No ta un secreto cu San Nicolas Business Association ta tambe hopi envolvi den diferente di e desaroyonan cu ta pasando awor aki y ta un voz na mesa tambe. Y hopi biaha nos tambe ta acudi cerca nan pa duna asina opinion riba diferente proyectonan, pero tambe pa medio di e organisacion aki tambe yega na e comunidad di San Nicolas y vecindario, pa asina nos haya tambe input di comunidad prome cu nos ehecuta cierto proyectonan. E Memorandum of Understanding aki ta basicamente formalisacion di diferente componente. Kico ta inclui den Memorandum of Understanding aki? Nos tin diferente topico. Un topico ta, por ehempel, e topico di branding. Ta asina cu ya caba prome cu pandemia a traha riba un branding specifico cu ta identifica San Nicolas. Pues bo tin Aruba cu su marca y su imagen cu ta eyfonan, pero nos ta haya cu San Nicolas, cu di acuerdo cu Forbes Magazine, un plataforma hopi internacional, tambe recientemente, algun aña pasa caba, a basicamente yama San Nicolas e capital di art pa Caribe. Pues esey ta exigi tambe di nos como ATA pa no solamente sigui traha e trayecto di sigui duna esaki contenido, pero tambe traha un branding cu banda di Aruba ta logra cu nos posiciona San Nicolas di un manera diferente tambe. Nos no ta mira San Nicolas solamente como un parti di Aruba y un ciudad cu ta duna mas realce na experiencia, e por converti su mes te hasta den un punto di atraccion pa dicidi pa bishita Aruba. Y esey ta e ora bay mara cu e prome topico aki, cu ta parti di e MOU. Y nos lo sigui, nos tin un starting point pa mi bisa asina, y nos lo sigui traha riba esaki. E di dos punto ta tambe, nos lo sigui enfoca pa duna informacion na nos bishitantenan. Y esaki ta pa medio di Visitor Information Center, cu lo continua cu su trabou, pero tambe pa medio di diferente borchinan, diferente atributonan monumental, cultural, cu nos kier trece dilanti. Parti hopi importante aki nan mester reconoce tambe otro instancia cu ta un papel hopi hopi clave, ta parti di desaroyo di producto, pues pensa e aspecto infrastructural aki nan. E un topico cu ta delinea den MOU aki y nos ta papia un rato pasa di diferente proyecto cu ta continuando aki, pero mi kier menciona aki Ministerio di Turismo, Minister di Turismo cu ta hopi hopi ariba proyectonan aki tambe, pero tambe nos tin colaboracion estrecho cu DOA, cu DIP, entre otro, como instancia clave pa loke ta trata tipo di proyectonan asina aki. En berdad, awor a menciona e proyecto di Cero Colorado, master plan di Cero Colorado ta unda ATA ta integralmente envolvi. Semanalmente tin trabou ta sucede pa asina logra cu esaki por tuma luga. Lo mira diferente avancenan siman cu ta sigui y lo mira tambe, lo sigui mira diferente apertura pa proyectonan cu lo bay inicia, ban bisa pa cual lo inicia e parti di tendering, peticion pa ofertanan ainda e aña aki. Na prome luga, despues di mi por bisa ongeveer casi 3 aña y un pandemia medio esey y no pasobra e deseo no ta otro, e ta gewoon e timing. Anto mi ta orguyoso di e manera cu ATA ta approach situacion, cu nos ta cubri tur cos completo pa asina cu nos tin awe un oportunidad grandi pa San Nicolas y pa pariba, cu nos ta yega caminda nos bay firma un MOU cu ATA. Kico esaki ta encera? Y tambe cu Aruba Excellence Foundation. Kico esaki ta encera? Ta encera un extension atrobe di, y tambe un muestra di relacion continuo cu nos ta siguiendo pa e desaroyo di pariba di brug di San Nicolas. Y e partners aki ta hopi importante pa logra esaki. Di parti di Aruba Excellence Foundation, por ehempel, historicamente, si bo wak turismo, Hopi tabata esnan di pariba di brug ku semper tabata traha den horeca ku e hotelnan i nan tabata tin nan tabata natural den lokual ta e relashon ku e sektor aki. Pero Aruba Excellence Foundation tin un programa asina bon hinká den otro pa yuda nos polish akinan pariba di brug. Esei ta e meta tambe, ke men e ta un nos a ekstendé tambe un invitashon na tur e negoshantenan, pero pueblo di pariba en general pa ta parti di e proyekto ku nan tin ku nos lo bai amplia mas riba dje durante di e dianan binidero. Ta hopi importante pa nos, pa nos comunidad ta bon educa, educa corectamente over e historia di Aruba. Y awor aki cu tur e proyectonan andando pa San Nicolas, nos ta super contento y entusiasma cu hunto cu ATA y San Nicolas Business Association nos por cera un understanding cu nos lo bay duna e trainingnan necesario pa e comercio y comunidad di San Nicolas. Nos ta spera cu tur hende por haci uso di e Aruba Certification Program y nos meta ta eigenlijk pa tin full San Nicolas 100% ACP certified. Nos ta spera cu nos por logra esey hunto cu e partidonan.